Amen. Og mér langar til að tala nákvæmlega þetta. Hvað blessun? Fór aðeins inn á þetta daginn. Varandi fyrirgefninguna. Og þú veist, við eigum að elska óvin okkar og við eigum að blessa þá. Bara, þú veist. Hvað blessun? Og ég var að tala við vini mína í síðustu viku. Bara yndislegt trúa fólk. Og við vorum einmitt að tala þetta, blessun. Það eitthvað rosa skrítið samtina. Okay. Og ég held að við mannfólkið skilgreinu blessun aðeins öðruvísi en Guð skilgreinu blessun. Skulum bara byrja þar. Við sjáum fyrir okkur bara drottin, viltu gefa mér pening, hjálpa mér að vinna í lottói og það blessun. Þið veitir, veist, bara eitthvað svona áþreifanlega blessun. Og jú, vissulega geta peninga verið blessun, ég ekkert að tala á móti peningum, en ótímabær blessun í rauninni bölvun. Og Biblían sýnir þetta okkur trekk í trekk í trekk. Guð hefur nefnilega áhuga á að blessa líf okkar. Og frum boðum Guðs þegar hann skapaði mann var farði út og margfaldið ykkur. Þannig að það þessi margfaldunar áhrif, það bara guðlegt. Við eigum að bera mikinn ávöxt. Og við okkur á að vegna vel. Það bara klárt mál þannig, við okkur á að vegna vel. Og en það sem að kannski skiptir mestu máli í þessu samhengi að sál okkar vegni vel. Að við séum andlegt fólk. Og Drottinn mjög mikið fyrir það að blessa okkur með alls konar kringumstæðum sem gerir það verkum að við þroskumst og getum þá betur tekist á við þá blessun sem hann hefur fyrir okkur. Og við vorum einmitt að tala þetta, veist, ég og þetta vinafólk okkar, að við allir og vinafólk okkar. Og við vorum einmitt að tala varandi bara fjárhagslega blessun. Og hérna, okkur reiði bara ágætlega fjárhagslega, mér og alla. En það út af því að þegar ég var ung, að þá klesti ég bíli minn. Og hann var ekki kaskotreður. Mjög dýrmæt leksía fyrir mig. Ég þurfti að taka lán. Og það var þannig að ég, veist, það bara tók mig nokkur ár og þegar ég og allir giftum okkur, þá byrjuðum við á því að greiða niður minn yfirdrátt. Mjög andli predikun. Þið komist að því á eftir. Ég að tala yfirdráttir í dag. En það sem að gerist það að ég einsett mér og komir aldrei aftur í þessa stöðu aftur. Og hérna svo var ég hérna deildastjóri í Vodafone og fór að vinna í banka, deildastjóri þar líka. Og svo fór ég hérna hingað, svona eðlilegt framhald. Nei, ég segi svona. En það sem að gerir það verkum sko ég sá svo mikið af fólki sem að bara var að gangi gegnum erfiða tíma út af því að það tekið rangar ákvarðanir, skilji. Fólk sem var kannski búin að skuldsetja upp yfir rjáfur og við Íslendingar erum opaslega mikið þannig. Við þurfum að læra svolítið betur í reynslu því miður. Og Jesú, drottin Guð, hann hefur svo mikinn áhuga okkur og hann vill blessa líf okkar. En hann vill blessa það með tvennskonarhætti. Og þess vegna skiptir opaslega miklu máli, vinir, að við tökum allri blessun sem að Guð vill fyrir okkur, hvað sem hún óþægileg að þægileg, og við lærum af henni. Og mér langar til að fara í nokkur punkta sem að kannski staðfesta aðeins það sem að ég búin að vera að segja núna. Og fyrst og síðast kannski þetta, við eigum að bera mikinn ávöxt. En hvernig berum við ávöxt? Og í Biblíunni þá talað mjög mikið okkur sem andlegt tré. Við erum sem andlegt tré. Og við sjáum þessi stæðu fallegu tré, mest megnis erlendis, út af þau eru fá hérna á Íslandi sem eru stór og mikil. En þessi stæðilegu tré, þau eru alveg bara ótrúlega falleg oft á tíðum, standa hátt og gríðarlega, þú veist, umfangsmikil oft á tíðum. En það sem við sjáum ekki, það eru ræturnar sem að fara niður. Og tré verður aldrei stöndugt nýja stæðilegt nema rætur fari niður. Og ég vil meina það að það sem mynd fyrir okkur í dag og það hefur með karakter.
Við vitum að tré vex á næturnar. Við vitum það að við getum í rauninni ekki vaxið í drottni nema við sem reynd. Sannleikurinn, alltaf þegar sannleikurinn fer út, þá mætir hann mótstöðu. Þú stækkar ekki vöðva nema að lyfta þungu. Það þarf að vera mótstað. Þú ert ekki að fara að verða betri eða sterkari nema að mæta mótstöðu. Það þarf alltaf að testa það orð sem að Guð hefur gefið þér. Það er bara hluti af því að þroskast í Guði. Stigvaxandi nefnilega. Annað sem að fólk átta sig ekki á oft á tíðum er þetta. Ræturnar fara niður í storminum. Þegar vindur blæs, þá fara rætur neðar. Það í raunni leið trésins að halda velli. Þannig fara ræturnar niður. Og oft á tíðum eru við sem kristið fólk. Við erum alltaf að byggja Guð um blessun innan gæsalapa. Blessun. Og ég veit ekki hvað svo oft ég hef lesið að fólk sem hef einmitt vinnur í lottóinu eða eitthvað slíkt og nokkrum ári setna þá við komandi gjaldþrota. Það út af því að ótímabær blessun bara engin blessun. Ef að þú ert ekki með karakter sem veldur blessun Guðs, þá blessun ekki blessun. Og vinir, þetta lykil atriði. Að leyfa Guði að eiga við karakterin okkar. Ekki vera bara eins og lauf í vindi, eitt í dag, annað á morgun. Hérna í dag, farin á morgun. Og vinir, hann hefur svo mikinn áhuga á þessu og ég ætla að nefna eitt dæmi. Þegar börnin mín voru 10-11 ára, þá var mikið talað bílpróf heima. Hefði ég verið góð móðir, hefði ég bara látið fór lyklan á bílnum mínum á þeim tímapunkt og sett. Þetta blessun, veginnir eru tilbúnir, það allt tilbúið fyrir þig, farið bara út og gerðu þitt. Trottin blitti. Nei, það væri ótímabær blessun. Og vinir, þau eru núna, Gunnar að taka bílprófið, hún komið bílprófið og þvílík blessuna fyrir hana að fá að keyra bíl. Á réttum tíma, þegar hún búin að upplifa handleiðslu. Ég verð að skjóta þess einn. Hún var búin að upplifa handleiðslu. Og við erum svo oft þannig að við erum svo langt á undan drottni. Við erum ekki tilbúin fyrir neina handleiðslu sem gerir það verkum. Að við erum ekki tilbúin fyrir það sem að Guð vill gefa okkur. Handleiðslavinir. Að leyfa öðrum til að mynda að hafa áhrif á lífsgöngun okkar. Út í Bandaríkjunum þetta vel þekkt. Fólk sem til dæmis fer inn í Fortune 500 fyrirtækin. Þetta allt fólk sem fær sér eitthvað svona mentor. Og vinir, við vitum það að Jesú að sjálfsu okkar mentor. Við að leita til hans, við að spegla okkur í því sem hann segir og við að læra því sem að hann hefur fyrir framan okkur. Og við að gera meira en það, við að umkringja okkur fólki sem að hjálpar okkur á þeirri göngu. Og ef að þú ert í kringum fólk sem ekki að hjálpa þér á göngunum með Guði, þá leggja til að þú finnir þér aðra vini. Þetta hljómar hart, en þetta svona. Og ég verð bara að segja sannleikan alveg umbúðarlaust út að við förum stundum eins og köttur í kringum heitan graut. Það skiptir máli hverja þú ert með í þínum einstarring. Það bara skiptir öllu máli. Og Guð gefur okkur náð, og ég hef lært þetta svolítið að betur reynslu. Guð gefur okkur náð til þess að velja rétt. En eins og ég sagði okkur áðan frá, að þá, við vorum að ræða þetta við vinahjón okkar. Svo vorum við bíltúr í gær og við ákvæmum að skella á bara Markusa Guðspjalli og við fórum að hlusta og mér datt í hug að tengja, veist, það sem að Jesús segir við lærisveina sína inn í þessa predikun. Og ég ætla að byrja að lesa hérna í Markusa Guðspjalli í 4. kafla. Ég veit að þetta virkar mjög mikið, 1-20. En það verður bara að hafa það. Aftur tók Jesu að kenna við vatnið. Svo mikill mannfjöldi safnaðist að honum og hann var að stíga í bát og sitja þar, út á vatninu. En allt fólki var á landi við vatnið. Hann kenndi því margt í dæmisum og sagði við það.
hlýðið á. Sáðmaður gekk út og sá. Og þá hann sáði, fjall sumt hjá götunni. Fuglar komu og átu það upp. Sumt fjall í grýttajörð, þar sem það var lítill jarðvegur. Og það rann skjótt upp því það hafði ekki djúpa jörð. En sól hækkaði, visnaði það sökum þess að það hafði ekki rótfestu og skrælnaði það. Og sumt fjall á meðal þyrna og þyrnarnir uxu og kæfði það. Og það bara ekki ávöxt en sumt. Vinir, sumt. Sumt fjall í góða jörð. Kom upp, óx og bara ávöxt. Það óx og bara ávöxt. Það gaf þrýtufaldan, sextufaldan og hundrafaldan ávöxt. Og hann sagði, hver sem eyra hefur, hann heyri. Hann heyri. Og svo kemur aðeins neðar merking dæmisögunar. Og Jesús sagði við lærisveina, þið skiljið eigi þessa dæmisögu. Hann til dæmis talaði ekki eins og köttur í kringum heitan graut málefnin. Hann var bara, þið svo vitlausir. En þú veist, hann sagði bara sannleikan, þú veist, og hérna, og mér veist, ríkalóft fyndið, þetta eru aðeila sem búin að ganga með Jesu alveg bara í, jafnvel, 2-3 ár á þessum tímapunkti. Það tók í rauninni langan tíma fyrir þá að skilja hlutina. En þá kemur heilagur andi, hann hjálpar okkur. Þannig að lesum áfram og Jesu sagði við læri sinna að þið skilja ekki þessa dæmisögu. Hvernig fáuð þið þá skilið nokkra dæmisögu? Sáðmaðurinn sáir orðinu. Það því á götunni, þar sem orðinu er sáð, merkið þá sem heyra, en Satan kemur jafnskjótt og tekur burt orðið sem í þá var sáð. Og þetta hefur maður oftar en ekki tekið eftir. Eins það sem sáð var í grýttajörð, það merkið þá sem taka orðinu með fögnuði um leið og þeir heyra það. En þeir hafa enga rótfestu. Þeim vantar allan grunn. Þeim vantar allar rætur, vinir. Þeir hafa enga rótfestu. Þeir eru kvikulir. Og þegar þrenging verður, og vinir, það verður þrenging. Það munu allir í þessu lífi upplifa einhvers konar þrengingu. Og þá svo mikilvægt að eiga þessar rætur. Að leifa Guði að eiga við karakterin okkar. Að eiga ræturnar. Öðru, já. Hvert þar ég komið? Þeir eru kvikulir og þegar þrenging verður eða ofsóknir vegna orðsins bregðast þeir þegar. Þetta er alvarlegt. Vinir, við erum að upplega tíma það sem mikil ofsókn gagnvart orði Guðs. Og við þurfum sterk bein til að standast. Standa á sannleikanum. Og svo höldum við áfram. Öðru var sáð meðal þyrna. Það merkir þá sem heyra orðið en áhyggjur heimsins. Tál auðamanna og aðrar gindir koma til og kefja orðið svo það ber engan ávöxt. Hitt sem sáð var í góða jörð, merkið þá sem heyra orðið, taka við því og vinir, það er lykilatri, taka við því og bera þrýtufaldan, sextufaldan og hundrafaldan ávöxt. Þannig að það er eitthvað við það, við þetta fólk sem að tekur við því. Sem að gjörbreytur öllu. Í dæmisögunni tala góða jörð. Og vinir, ég sannfærum það að þegar Guð að eiga við fólk í hjartanu, þá breytist viðkomandi. Harna hjartað til dæmis. Ég sé svolítið á því bara hvað fólk Guð að gera í lífum fólks. Hvernig þau eru dagstærlega. Er þetta mjúkt? Er þetta hart fólk? Veist, mýkti nefnilega frá þessum ávöxtum andan sem er kjærleiku gleði, friður, langlindi, gæska, góðvild, trúmennska, hóvarð og bindindi, er hvað símarhringja? Ok, allt í góði. Þetta kemur fyrir á besti bæi. Og hérna, ávöxtinni verða nefnilega áberandi. Þú getur ekki falið ávöxtina. Þannig að þegar þú ert í guði, þá koma ávöxtir. Og þeir eru í þessu formi, það er kærleikur, það er gleði. Veitir það, fólk sem brennandi í guði er svo full af gleði. Það bara frjálst, það óháð, það glatt. Það auðvelt að fara og byggja viðkomandi aðstoð eða eitthvað slíkt. Þetta er öðruvísi fólk. Það verður áberandi. Vinir,
En þetta kemur ekki bara út af engu. Þetta kemur þegar Guð fær að hafa áhrif á hjartað okkar. Hann fær að hafa áhrif á karakterin okkar. Hann fær að hafa áhrif á það hvernig við lifum lífin okkar. Og vinir, þar þurfum við að taka svolítið til okkar út af því við erum með kristindómi bara svona að, þú veist, þú þarft ekki að gera neitt, þú þarft ekki að, þú veist, bara vertu eitthvað negin. Það er ekki alveg þannig. Það er ekki þannig. Vinir, við opnum dyrnar að hjarta okkar, við þurfum alltaf að taka skref á móti Guði og þá tekur hann skref á móti okkur. Það er eitthvað mikið að gerast þarna. En þið heyri hvað ég að segja. Vinir, við þurfum að taka skref á móti Guði og þá tekur hann skref á móti okkur. Við þurfum alltaf að taka trúaskref. Og við þurfum að hleypa honum inn í innstu fylsni, hjarta okkar. Það skiptir svo miklu máli. Og við spyrjum okkur, byrju, þvist, af hverju þetta svona? Jú, út af því að það með reynslu, það með þessari, þvist, það sem að Guð setur í veg okkar, verkefni lífsins, sem að kemur svolítið í ljós hvað þú átt. Og við erum mjög margir, þvist, þegar reynslan kemur, þá bara fyrir fólk upp til grunna. Það á ekki neitt. Þá bara tré, hey og hálm og nóg af eldi við, virðist vera. En vinir, gullið bara hreinsað með eldi. Þú verður að hafa eld til þess að hreinsa gullið og gullið alltaf mynd upp á orgvus, eldur. Það verður að vera eldraun kringum staðnana. Þá kemur í ljós, þá orð fór það í góðan jarðveg. Og ef það fór ekki í góðan jarðveg, hvernig getum við orðið góðu jarðvegur? Með því að teyga af lindinni, með því að leifa lindinni að mýkja upp jörðin okkar. Og hver lindin, það orgvus. Það orgvus að vera í bæninni, að vera í orðinu, að leifa honum að hafa áhrif á okkur. Og vinnur í dag, þá bara tími fyrir allt annað verist vera en að koma samkomur eða þá að vera í orðinu. Gefum okkur tíma. Gefum okkur tíma. Ég get alveg sagt ykkur í gær, þetta var svo mikið blessun að hlusta á þessa marga kafla í Markus og Guðspjalli. Ég veit að fólki finnst þetta kannski freka fyndið, en þetta var æðislegt. Og við vorum öll að fíla þetta og við fengum öll mismunandi út úr hlutunum. Svo vorum við að ræða orðið og það bara kviknaði eitthvað líf við það. Og mér langar þess að hvetja ykkur líka bara gagnvart börnunum ykkar. Ef þið eigi börn, hlustið á orðið með börnunum ykkar. Ekki vera smeyk við að leifið orðinu út af því að það lifandi, það kröftugt, það beittara hverju tví eggjuðu sverði, það getur bæði klift, burtu og það getur líka grætt. Þetta magnað. Og það getur gefið sigur með einhverjum furðulegum hætti inn í alls konar kringumstæður. Þannig ég vil bara hvetja ykkur, prófiði orgvus, gerum það. Mér langar að taka dæmi af Davíð konung. Það svo gott að taka dæma honum. Drottin var búin að ákveða það að hann yrði konungur yfir Ísrael. Við þekkjum það. En það þurfti að líða langur tími og þvílíkt og annað eins sem að Davíð gekk í gegnum til þess að komast á þann stað að vera tilbúin fyrir konungdóminn. Því að vinir í okkur býr ego. Það býr alls konar sem ekki Guði þóknalegt. Og í gegnum alla svona erfiða reynslur hef ég tekið eftir í mínu lífi, þá hefur ego mitt dáið. Það ekki alveg dáið. Það bara töluvert mikið dáið. Og ég hef sagt þetta áður. Ég meni ég og allir værum ekki sennilega gift í dag, nefnum út af því ég þurfti að breytast. Og allir náttúrulega líka, en ég þurfti að breytast töluvert meir en allir. Það bara þannig. Nei. Í alvörinni krakkar, við verðum að láta kringustæðna að fara okkur nær Guði og fara nær hvort öðru í staðinn fyrir að já, við erum bara búin að vaxa í sundur. Vaxa í sundur hvað? Vaxa þið þá bara saman? En ég að segja ykkur að það þannig. Og við þurfum að leifa Guði að eiga við þá hluti hjart okkar sem að vilja ekki, sem að reyki sér upp gegn þekkingun á Guði. Og það það sem Davíð gerði. Hann var nefnilega svo frábær í því að leifa Guði að tala til sín. Í gegnum allt, þá var hann alltaf þessi hjarta hreini.
Og á ég að segja ykkur eitt leyndardóm. Stæðsti hlutin á sálmunum skrifaði Davíð fyrir konungdóminn. Hugsið ykkur það. Hugsið ykkur lofgjörna sem að Guð gaf í hjartans í gegnum erfiða reynslu. Þetta nefnilega svolítið powerful. Þetta nefnilega svolítið wow. Vitið það, Guð nefnilega býr til lofgjör í hjart okkar sem alveg uník í gegnum erfiða reynslur. Og ef við lærum að heyra röddu Guðs og segja bara, ok, drottinn, hvað ert þú að kenna mér í þessari reynslu? Og ef við förum að gefa honum dýrðina í gegnum alla hluti, vinir, kringustöðna breytast ekki endilega, við breytumst. Og það það sem að Guð vill gefa okkur. Hann vill að við breytumst. Hann vill að við verðum bær til að bera uppi þá blessun sem hann hefur fyrir okkur. Og það ekkert sorglegra. Heldur en að sjá fólk ár eftir ár, hlustandi á predikanir, blessað orðvus og taka út engan vöxt. Það á ekki að vera þannig, vinir. Við eigum að breytast. Við eigum að vökva jörðin og vera tilbúin fyrir það orð sem að Guð vill kenna okkur. Því hann vill gefa okkur lofgjörð í gegnum þessa reynslu. Hann vill gefa okkur nýjan sálm í gegnum þessa reynslu. Nýtt lag. Halleluja. Það málið. Halleluja. Já, þetta magna. Þetta bara nokkuð góð predikun. Úps, ekko ég þarna aftur. Ég að grínast. Jæja, ég meina, við getum ekki verið alveg dáin í ekkoinu. Það þarf að vera eitthvað. Segir svona. Eitt sálmur sem ég langar til að fara inn í hérna í dag, sem að mér hefst ótrúlega blessa og kannski útskýri svolítið það sem ég að segja. Það sem Orkvís að segja. og það hérna í sálmi 1. Og það svoleiðis. Sælli sá sem eigi fyrir að ráðum óguðlegra. Eigi gengur götu syndarinn og eigi situr meðal þeirra sem hafa Guð að háði. Það eiginlega þýðingin sem ég vil undirstrika. Við vorum í bíl einu sinni. Ég, Jóhanna, Alli og fleiri. Og það var aðil í bílnum. Sem hafði Guð að háði. Not in my car. Þetta ekki boði. Við búum, veitir það, við búum á tímum þar sem allt haft að háði. Nei, ég gerði það reyndar ekki. Ótrúlega kristilegt. Opna hurðina og ít honum út. Drottin blessi þínur. Já, akkurat. Mér finnst þið ekki vera beint í andanum. Allavega, ég gerði það nú ekki. En ég sneri mig við og ég sagði, herði vinur, trúin mín og trúin okkar, þetta ekki hobby. Ég líka bara, það komið við mér bara svona, út að ég venjulega bara frekar lígi glað. Og ég bara, þú veist, brosa og veifa. Ég svolítið þar. Nema þegar fólk fyrir við strikið gagvart guði mínum. Ég sit ekki þegjandi undir því. Og ég sagði bara við hann, þetta ekki hobby. Þetta líf okkar. Þetta tilgangur lífs okkar. Þetta grunnurinn fyrir allt annað í lífinu. Þetta kemur ekkert greina. Og ég let við komandi bara heyra það. Og við gerum það öll. En við gerum það í kjallega. Við hefum ekki heyrt hjónu síðan. Ég að grínast, við heyrðum alveg í honum eftir þetta. Nei, vitið það. Nú þetta komið út í eitthvað rugl, þessi predikun. Nei, vitið það, ég ætla að reynda að breyta þessu. Hann tók þessu bara nokkuð vel. Hann tók þessu bara vel. Ég held að hann hafi virta að ég svaraði honum. Og ég var ekkit, veist, það var engin meðvirkni þarna. Ég bara svaraði honum. Og ég sagði bara, heyrðu, fyrirgjöðu, við getum rætt alls konar hluti. En þú ræðir ekki guðleg mál með þessum hætti. Og ég var alveg þarna. Var það ekki hona? Var ég ekki bara mjög? Jó, hana var hrætt. Það reyndar rosalega lítið til að gera Jónu hrætta. Herðu, við ætlum að halda áfram með predikunina.
vitið það, hann má hlæja á sangum. Það bara nauðsynlegt. Allavega. Hann situr ekki með þeirra sem hafa Guð að háði. Það bara ekki gerða vinnir. Ekki gefa neitt afslátt á því. Ekki gerða. Situr ekki með þeim sem hafa Guð að háði. Heldur hugleiðir að hann hefur yndi af leiðsögn drottins og hugleið lögmál hans dag og nótt. Svo kemur þetta sem ég vil kannski sérstaklega benda á. Hann sem tré, gróður sett hjá lindum. Og vinir, þetta aftur bara lykilatriði. Ef við ætlum að bera 30-faldan, 60-faldan og 100-faldan ávöxt, þá þurfum við að vera með góða jörð. Þá þurfum við að vera með tréð okkar hjá lindum, ekki satt. Og hver lindin? Það bara drottinn Jesús, það bara Guð. Við þurfum að vera í honum. Við þurfum að nærast á honum, við þurfum að biðja til hans, við þurfum að tala við hann. Og það þarf ekki að vera hérna, drottinn, Guð, ég tilbið. Ekkert svona, þú þarft ekki að setja því neina stellingar. Heldur bara eiga samskipti við hann, hjarta til hjarta. Og við höldum áfram. Það ber ávösun á réttum tíma. Og reyndar stendur í öðru versi, jafnvel í þurrka tíð. Þá lætur það ekki af að bera ávöxt. Því að þegar við erum í honum, þá erum við bara reynlega í öðru hagkerfi. Við bara virkum öðruvísi. Og það á að vera þannig. Amen. Halleluja. Allt sem að gerir, lánast honum. Ógulegir farnast á annan veg. Þeir hrekja sem hismi frá stormi. Því hvorki standast ógulegir fyrir dómi, né syndarar í söfnuðu réttláta. Drottin vakir yfir vegi réttláta. En vegur ógulegra endar í vegleysu. Og mér svolítið áhugavert, ógulegu farnast á annan verð, þeir hrekjast sem hismi í stormi. Þannig að kemur alltaf í ljós í storminum hvað þú átt. Og vinir, hvað áttu? Hvað á ég? Akkurat, við eigum Jesu. Og það sem að mér svo dásamlegt, vinir, að hér inni fólk með góða jörð sem að búin að taka ákvörðun að planta sér hjá lindinni. Og það alltaf að bera ávöxt. Það ber ávöxt á réttum tíma. Og blöð þess bara visna ekki. Þau bara visna ekki, þau bara sígræn. Jafnvel í þurrka tíð. Það láta þeir ekki af að bera ávöxt. Og vinir, það snýst það að vera undir blessunguðs. Og það þýðir í öllum kringumstæðum að leifa Guð að framkalla þessa lofgjörð í hjartanu. Að við séum alltaf lofsöngu frammi fyrir honum. Að við leifum kringumstæði lífsins að taka af okkur það sem að þarf að taka af. Og vinir, I have news for you. Það þarf að taka eitthvað hjá öllum. Munið eftir fórninni sem var sett á altarið. Fórnin var sett á altarið. Og það sem var gert, það var kveikt í fórninni. Og hérna, eða Guð kveikt í fórninni, var það ekki þannig? Akkurat. Það er aðeins að rifja þetta upp. Ég svo gleymin þessa dana. Allavega. Það sem að gerist þegar kveikt í fórninni að hún breytir form. Og Biblían kennir okkur, veist, hún fer úr því að vera fórn og yfir í það að vera aska. Biblían kennir okkur að í þessu ferli, þegar við leifum Guð að vinna í okkur, veist, þegar við erum sem fórn á altari hans, þá breytum við efni, við breytum form. Og vinir, það svo guðlegt að breytum form. Og Biblían talar hann gefur okkur fegurð í stað ösku. Við fáum fegurðina þegar við breytumst í ösku. Við fáum fegurðina Þú veist, þessa guðlegu fegurð, þessi innri fegurð, þegar við leifum Guði að eiga við okkur. Og vinir, í staðin fyrir að barma okkur, þú veist, af hverju ekki hlutirnir að ganga fyrir mig? Hugsa þetta öðruvísi. Hvað Guð að búa mig undir? Spennandi. Af hverju treystir Guð mig fyrir þessum kringumstæðum? Bara annar vinkill á sömu kringumstæði getur bara breytt hugsendinni algjörlega. Vinni, við fáum öll verkefni.
í staðinn fyrir að barma okkur yfir verkefninu, lyftum höndin til drottins og þökkum honum fyrir þá vegferð sem hann með okkur á, því hann þráir að þú berir ríkulegan ávöxt. Halleluja. Má ég heyra amen? Halleluja. Langar að koma með eitt dæma lokum, varandi svona ótímabæra lesson. Þið muni eftir týndasinnum. Hann bað pappa sinn arfinn sinn. Pappans var ekki eins og dáinn. Það svolítið skrítið að byrjum arfinn sinn löngu fyrir tíman. Ekki það, hann átti alveg arfinn. Hann átti eftir að fá hann, hann bara ótímabær. Og það sem að gerist, vinir, þegar við byrjum hluti fyrir fram og við erum ekki tilbúin fyrir það, að þá gerist eins og gerist með aðilan í þessari sögu, hann hverfi burt frá pappa sinn. Það sem að Guð þráir þegar hann setur okkur í kringustæður til þess að undirbú okkur fyrir þá blessun, fyrir þann arf sem hann hefur fyrir okkur, einmitt þetta að draga okkur nær hjarta sínu. Og þarna í þessari sögu að þá fer týndi sonurinn, hann fer burt. Og við þekkjum söguna, hann var eins og þeir sem að vinna stundum í lottó. Hann var eiginlega alveg gjaldþrota og endar hérna hjá svínunum, borðandi svínadraf. Og það ekki oft þannig að þegar við erum ekki tilbúin fyrir eitthvað sem að Guð hefur fyrir okkur og ef við erum ekki undir það búin, þá það ekki blessun. En það sem að minnst líka svo stórkostlegt í sögunni að þegar hann kom til sjálfsins, pappi nefnilega beið eftir honum og vitið það Guð okkur á himnum þannig að hann býður eftir okkur. Hann leitar eftir því að þú komi til hans. Hann þráir samfélag við þig. Og hann þessi lind, veist, ég get bara ímyndað mér, hann alltaf bara, ó, komdu bara til mín, lefðu mér að næra þig. Og vinir í dag, í staðinn fyrir að vera einhvern veginn í einhverju stresskasti eins og ég var stundum svolítið stressuð, reyndar aðeins búin að lagast þar sem betur fer, það þurfti að lagast. Þá ég stundum að kæfa þá orð sem að við erum búin að gefa út að ég bara, þú veist, að stendur hérna. Við getum með streitu, með þannig við þóra til lífsins, kæft orðið sem að Guð hefur fyrir okkur. Og ég vil ekki vera þessi manneski heldur. Ég veit ekki hversu oft og hversu lengi með til dæmis kveið fyrir því að koma upp og predika orðið. Þú veist. Og reyndar talað að það bara flestir kjósa helst að deyja frekar heldur en að vera með public speaking. Það er ofar á listanum heldur yfir það að deyja, geti ímyndið okkur. Og þú veist, Guð þurft að eiga við þetta í mínu hjarta. Og vinir, þegar Guð er að eiga við hluti hjarta okkar, hörfum ekki tilbaka, hörfum til hans, förum til hans, leifum honum að eiga við óöryggið í hjarta okkar, eiga við það sem að þarfa eiga við í hjarta okkar. Og þetta snýst ekkit neina, þú veist, að vera eitthvað snillingur í okkur, þetta snýst að gera vilja Guðs. Og vinni kirkja núna í dag þarf að hætta að hugsa hlutinu og mikið. Hún þarf bara að stíga fram. Og hvernig stígum við fram? Með því að sitja við fætur drottins. Með því að leifa honum að kenna okkur. Með því að upplifa kærleikans og taka við því. Taka við augunans. Því að blessun eru vogaskálar. Það er upphefð en það er líka auðmýkt. Tökum við öllu því sem að við fyrir okkur í dag. Má ég heyra með? Haldið þetta muni sitja eftir? Ég var að taka próf næstu viku. Nei, það verður engin næsta sunnudag. Akkurat. Þolir engin próf. En aftur, veitir það, út að ég bara finna að við erum að gera eitthvað alveg stórkostlegt. Við erum að Það eitthvað nýtt í farvatninu, ég bara að finna. Og þess vegna kannski hef ég verið að upplega svo mikla sko mótstöðu. En líka í því, þá hef ég hugsað í vikunum, wow, drottin, hvað ertu að gera? Af hverju svona mikil mótsta? Því meiri sannleikur, því meiri mótsta. Það helst í hendur. Þannig að leifum Guði að eiga við það sem að þarf að eiga við í líf okkar. Gefumst honum bara. Leifum honum bara að vinna. Halleluja.